Bra! Vad duktig tjej du är! Bra! Vad duktig tjej! Bra! Duktig tjej! Bra! Bra! Duktig tjej! Bra! Bra! Vad duktig du är! Bra! Bra! Duktig tjej! Duktig du är! Va? Bra! Vad duktig tjej! Bra! Vad duktig du är! Va? Vilken tjeja! Bra! Duktig tjej! Bra! Vad duktig tjej! Bra! Ta den! Bra! Vad duktig tjej! Ta den! Bra! Vilken duktig tjej! Va? Kom! Kom! Bra!